aw balimamuso fana bi yan a n'aw ka kalanden n'o ye Mami Sakɔ ye dakuruɲɛ 2 min bɛ n bolo ka fɔ aw ye ne bɛ sɔrɔ k'o da aw kan aw bɛ lamɛnni kɛ inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم. التكبير ثم تكبير ولله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد فأيتها الأحبة في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. أمي على فو أمي على تنو أمي على بركة على من ينهرم دينما bonya bebe segi bonya tigi ma Allah tanum bebe segi tanu tigi ma Allah femi jon kanka Allah do ni ma Allah do ibone na jena ibone na lahara femi jon kanka Allah kanu jon kanka Allah bato jon kanka nyini ka don fendo ne dara fendo fe min to ko Allah femi jon kanka don kone mana nyene ma la fu femi jon kanka don kone be kle flake de la nyene ma la don kele ko na segi Allah subhanahu wa ta'ala ma ko silente condition na kibe dugu dola o silente ko parce que kibe bursi kono o silente kibe kongola o silente kibe minola ni nana dugu kolo in ka don ibeta foi teto fo ala nyeda كل من علي فاني ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
ame tanu be segi ala ma ka barkada aka nema dugulenw anaka nema bangeli harama dembi shi de ke dugukolo kaka ala fo itse ka ala sa wanga jurute ala la ala de ka jurubana wante se ka juruin sara kisini nema ni barka ambo jidi anga sababu nyumanka ala nye siranye baraw kuntigi tawhidi maw nyema nyuma ya kelaw bela jelen kuntigi Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katangani ni ala fi aka hinene ni awla akambo iblisa bulu akambo anindungo bulu akambo nyebulu kan sinsini Allah subhanahu wa ta'ala to barkale je hine fitini nga nema bela jelen do ala lahara nema kirankerele ayo kirankere jonde jomi sona alaye jomi ye ala don jomi ye ala kanu jomi ya nakundo dugukolo kan kale nakunte daka sunogoy jomi ya don kale nakunte fola tagay jomi ya don kale nakunte senay jomi ya don kale nakunte jiyakoy kale nakunye ala kode ala ye lahara de kirankere otiku kama ala kan fara ulukan kisini nema ni barka ambo jidi Muhammad Mustafa kan alayhi salatu wassalam ka sharia dugula ka sharia bangela ko aw nakun jiya kono ko ne nakun jiya kono ko e ka ala kelen do ne bato ne bade muso anana zambuku kono bi amana ko parce que ko ni ndugu inde kan ni dugu be de manna ko parce que desebe ni ndugu inde la ka teme dugu be ka ayi aw garsige ala yaw garsige de do an kumbi me yana nga balokla la dilikan dama slamew mena aya dota neni aw ambebe na nyere yakono ko ala kambe awma ko ala kambe awma sangolo tigini dugukolo tigi ko ka foneni aw beye wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kalima jinani adama denda foi kama foka bato munanyeni aya inta ni donanga busi kono na unabi kabakodo abe adama de kono ko ala yu clan ku bla busi kono sene de kama abu kono muso kono ko ala yu lu clan ku bla nako clan do ne kama ka nako sene don ka sene kan ka so ka ta fire ka wardu ala ko kama nda foi kama foka mbato foka bato akele ala ko kale eda ne balmamso ne ba kai ne fanada kanga munke dugukolo ka kanga ale Allah subhanahu wa ta'ala do mbato akele ibe fefe la jie kono nini manye ibulu fude bi bulu dakuntila ayen kabako ba kono wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna allaha huwa razzaqu dhul quwwati al matin ama kabako ya aya labana ko kawnye be fefe la jinya kono herala ka magazin male ala de bolo dhul quwwati al matin ni kabako baide femini joma ala bato abi kono kibe ke mi etiko e femini joma ala bato hali ni geleya bi kan fema dola geleya ti buika wa yebe to mununa dugu kono nauna busi kono nauna aw ba do mimba bo kan ala doni ni jonye ala do kaba fembe bi bolo nga ni joma ala do foiti bolo ni jomi na kundo jia kono fenti bolo meni jonya ado kune na mission do dila kone dara ko tigi de fe no e alaye kayen black na mission do dila jia kono ni mission kona dafara domi ne balmamso antan shike yankoy donde mena dugu kolo kan mena sege alama kullu nafsin dha'iqatul maut
ko tigi ko k'a fɔ ne ni aw ye ko n'a ye san 1000 kɛ yan k'aw bɛ taa da kaburu kɔnɔ don dɔ la ko dalu t'aw bolo nin tigi ko nin bɛ fɛn fɛn la k'a bɛɛ bɛna saya goûter o kɔrɔ ye ko adamaden k'i nakun dɔ diɲɛ na adamaden k'a dɔn ko ala kan ka bato bɛ daminɛ mun na bato bɛ daminɛ ala kelebaganciya la n'an b'a fɔ o ma ko tawhidi an b'a fɔ o ma ko ala kelebaganciya la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir k'a ɲɛbaga fo ala ne balimamuso an bɛ burusi kɔnɔna ninnu na yan ko k'a fɔ aw ɲɛna ko kɔntɔgɔ t'a dilan ko sanɛ t'a dilan ko boli t'a dilan ko morikandon t'a dilan ko dangunsɔn t'a dilan ko bololanɛgɛ sɛbɛndenma t'a dilan ko nasi t'a dilan ko tafo t'a dilan ko mun b'a dilan k'ale ala kelen k'aw bɛ fɛn fɛn la diɲɛ na k'ale ala de dɔn a kelen n'i ye bato kɛ diɲɛ kɔnɔ ni nin t'i bolo fu de don ni i selila ni tawhidi t'i bolo n'o ye ala kelen k'a kelen bato fu de b'i bolo musow k'a bɛ morikan don min na burusi kɔnɔna na yan nɔ ko haramu don ko ni sara k'i to a la k'i bɛ taa tasuma la wa a tɛ se saya ma dɛ i tɛ sa fo ala k'i kunnagoya diɲɛ na k'i malo k'i ta tiɲɛ k'i sigi sen tɛgɛ kɔnɔ ka tila k'i denw kɛ fu ye morikan don muso bɛ domaso la an b'a dɔn a ɲɔ ɲɛlen don diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ o ye burusi kɔnɔna ye mɔgɔw bɛ bɔ duguba de kɔnɔ ka na baaraw kɛ yan baara jugu Allahu akibar diɲɛ ka surun ne balimaw ne baw diɲɛ ka dɔgɔ ala kelen dɔɔni a bɛ fɛn min ɲɛ mɔgɔ ye hali ni diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn dir'i ma a t'o ɲɛ ye an b'a dɔn k'aw sɛgɛnlen don anw b'a dɔn k'aw tɔɔrɔlen don est-ce que adamaden kan ka perdre so fila la ala i sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ diɲɛ min ye fitinin ye diɲɛ min ye tile fila ye bada min ye lahara ye k'i ka tila ka taa sɛgɛn ye jumɛn da ka di la diɲɛ sɛgɛn fitinin o da ka di la ka tɛmɛ lahara bada sɛgɛn kan ni gɛlɛya o gɛlɛya i sɔrɔ diɲɛ na bandon t'a la bandon b'a la yɔrɔ ni gɛlɛya nana cogo cogo ni saya nana don min gɛlɛya ma ban tuma dɔw kɔrɔ de bɛna ban ne kɔrɔ ma ban fɛn kelen min b'an ba diɲɛ kɔnɔ o de ye saya ye nka est-ce que lahara saya ko b'o la ne baden n'i taara kaburu kɔnɔ bantuma b'o la n'i jɔra ala ɲɛkɔrɔ bantuma b'o la ala ka ne ni aw kisi n'i donna tasuma la filankafoya kama bankuma b'o la wa Allah subhanahu wa ta'ala ay aya dɔ fɔ n bɛna aya in fɔ ka kuma in kuncɛ kuma ti janya an bɛna tilali la wagati ka surun wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa na'shuruhu yawm al-qiyamati a'ma i b'a dɔn aw bɛɛ bɛ kule la gɛlɛya bɛɛ kɔngɔ bɛɛ minɔgɔ bɛɛ an bɛ taa forow la fɛn tɛ sɔrɔ ne baw fɛn min ni jɔn ye ala bila dɔrɔn ala bɛ diɲɛ koro i da la de a b'a datugu i da la ni jɔn ye ala bila ka ala ka diinɛ bila ka kuranɛ bila ka hadisa bila k'i ɲɛsin diɲɛ ma min ye diɲɛ activitew ye ala bɛ diɲɛ koro i da la de i tɛ hɛrɛ sɔrɔ hali ni diɲɛ b'i kun i tɛ hɛrɛ sɔrɔ kuma tɛ fɛn t'i bolo an bɛ conseil fitinin min d'aw ma bato bɛ daminɛ ala kelebaganciya la musow a ye mori to yen musow a ye sɛbɛnw to yen musow a ye tafuw to yen musow a ye nasiw to yen musow a ye ɲɔgɔn dabali jugu dabila musow a ye kɔrɔtɛ bon dabila ɲɔgɔn ma ka mori baara k'a firi finlama kɛ a bɛ burusi kɔnɔna de la fo b'u kale k'u siɲɛ u b'i sadon dati f'i ye k'i bɛ sanni don saya ye ala ta de ye mɛ sababu jugu bɛ yen dɛ a ɲɔ ɲɛlen don burusi de kɔnɔ musow n'a bɛ fɛ aw ka lafiya dɔrɔn a y'aw bolo di ala ma musow n'aw bɛ fɛ aw ka ala sɔrɔ ala filɛ ka anw kun ɲɛsin aw ma nin ye hali k'a danni ma aw kan ka ala fo ka ala barika da an
ante mena dugu bakele na kasi yan ante mena dugu chama de la kasi yan ni yere don kama ala ni ka nema de salo muso be boyan anga chide unana uni kashide nana uni kashide segina ka ye ka foko do be se ka kalo ke kute sogo blauda do te se ka sukoro unyala do te se ka hali nono e ka dun do be se ka kalo da kalo ka ote malo e ka dun hine kodo makare kodo ngani mogo hine nina ala ka hine ka bon ka temo beka ala be hine ila ka temi faka abe hine ila ka temi baka abe hine ila ka temi wolodeunka abe hine ila ka temi cheka wallahi ala be hine ula ka temi aunka femi ala de hine na auna ka aun gide kana sababu e ka aun ka dauma ala do aunte de ala takbir kama au kanka ala don be femi gela mo e tauhidi me femi gela au ma fola o e ala kele baranchiai mo bara munun ba bola ka so kono aya bu aka bla aka jia ko aka ta be fli nyamana bato flana mi namba gele ya busi kono nana o e seli busi kono muso te seli a chamante seli de ni adama dente seli kabako de bi ka ko la date do ebe hermi ni ala fe ala ta dima ni adama dente seli de onti barka ni adama dente seli e dusu kolote lafia ala bi zikrina tatma innul qulub harama dembe basigi ani hakli sigi ala ba di joma seli la tawhidi ko fe ay seli au ka ala bato au ka to ala ko akaw chew bonya anya mun koloshi busi kono ka chaya ne baw almami biambe yafa nyina fe ka yafa nyini musokoroba fe oya musomsenu ka kulonga jenea ni nyonyele busi kono na onabi ka chaya amba be kalama harama de gelea kana to iki kola no gelea kana to iki deso ke chew ka nyamambo yoy wallahi gelea kana to ika emprunti jugu bla ide wolo ngula no e kulonga jenea jenea kela fuka ti sa domi ite se ka den so demi bi kuna wolo jinye kono ateke yo akada o muso be aka den so mi mena foraji se au ka den so mi mena misiri joya aka den so mumbe na kabako kawye ya nga de musom senu na uma kulonga dabla ala to kawye kabako be jenela jenebe duchi ni mo ya doko mo yi muso tike foki sabe jaya jenere be na ni jugu yayi jenere de be na ni hasidi ay dusukuna bara jugu te jiye kono tauhidi flanka foya kofe bara jugu te jiye kono min ka go ala ka teme jenere ka ni nyonyale busu kono bide muso ay sabali muso ay boloko ka boala ay tubi au ka segi alama neko ni ko jugu bebe sena mun glana de mun de glana ya nebe au nyini ngani alay ambe bugotigi nu nyini nga ka muso msenu nyini nga kulonga nyonyale dugula mun glana jome lafia la oko ala ko tate lafia di mogoma wal aqibatu lil muttaqin oda to ni aya ndamna noy wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin kullaba ko kunche chugo nyuma ki wasa ki bonya busite de na kadie takulu ko fe jie mashito yomi ni sana ala nya ala be jonchi sigilema busite wallahi ni jon sana ala nya ala be kabako kiye ala jondo kumbe wabia adawiya kabakodo abana nyana musokundo abana nyana ayi bolo bo nya bolo sho akume akam bakelen de seli shufe duguma na jabe su ya nyini ngako kate ka sun aljine kamade ate ka sun tasuma kamade ka lebe ka sun de lahara ala krabe ta wasu na manto musomando e ko muso dok me kira manto na kisini nema bay kap me akam bakelen seli shufe abana nyana domia ayi kodo jiena kata yele kulu kofe dugu be aso kulu kofe
président y'a sɔrɔ dugu kɔfɛ ministre y'a sɔrɔ dugu kɔfɛ a y'i to dugu kɔfɛ faama ye labɛn kɛ nafolomafɛn na o nafolomafɛnw donyɔrɔ tɛ ne ni aw hakili la bi an bɛ se k'o fɔ de des millions ko ka taa d'a ma k'a k'i yɛrɛ nafa n'a ye o bɛ taa d'a ma tuma min o y'a sɔrɔ zonkɛ dɔ nana o zon nana k'a bɛ n'a faga ko ka minɛn ta o ma minɛn ye ala ka latigɛ kɔnɔ waliyu kun don ala jɔn kun don n'i ye ala bato ala bɛ kabakow k'i ye zon nana k'a b'a faga yɔrɔ min dɔrɔn zon bolo jara a siranna zon siranna a b'a zon kɔnɔ ko jinɛ de don zon ko k'a bɛ boli a ko kana boli a ko tubi ka segin ala ma a ye selidaga ta k'a di zonkɛ ma k'a ka seliji ta zonkɛ ye seliji ta ka seli zonkɛ y'i bolo ja a bɛ ka ala deli a bɛ ka ala deli a ko zonkɛ ma taa ala deli ne yɛrɛ bɛ ala deli ni min bɔra a la an b'a ye arabiya y'i bolo ja bolo ma jigin masakɛ ye kabako kɛ a m'a kelen don a y'a bɛɛ di zonkɛ ma ko taa i ka tubi kana suɲɛni k'i si kɔnɔ wa i b'a dɔn arabiya banna diɲɛ na ka taa yɔrɔ la mɔgɔ tɛ yɔrɔ min mais ala tilala ka dugu bɛɛ cɛ a kelen ma foyi t'o se mɔgɔ ma fo ala dɔn muso foyi t'o se mɔgɔ ma fo ala kanu foyi t'o se mɔgɔ ma fo ka siran ala ɲɛ k'i cɛ la bato ka s'i ka tafe bolo la musomisɛnninw burusi kɔnɔ bogotigininw a ye s'aw ka tafe bolo la a y'aw ka hɔrɔnya garde hɔrɔnya tɛ muso bolo diɲɛ dugukolo kan ka se i ka tafe kun minɛni na k'i tɛ walicɛ dɔn ni muso kɛra jɛnɛyakɛla ye i barika banna ni muso kɛra jɛnɛyakɛla ye i y'i denw ta tiɲɛ y'u halaki ni muso kɛra jɛnɛyakɛla ye burusi kɔnɔna na man bon bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn i bɛ kɛ bolongɔni taamasere ye mais tellement juguman bonyana hali mɔgɔw t'a dɔn k'u bɛ juguman na tuguni ala k'an siran ala ɲɛ ala k'an n'aw kanda muso a ye baara jugu dabila n bɛ kuma in tigɛ kuma la surunya aw ɲɔgɔnna burusi kɔnɔ dugu dɔ don mais muso fila tun bɛ yen n bɛ kuma in surunya kuma in ka jan an taa yɔrɔ ka jan n bɛ kuma in tigɛ dɔɔni u fila sigira u ko k'u ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan kelen kun ka ɲi kelen kun man ɲi a b'a dɔn min kun man ɲi a bɛ don moriso la a bɛ dabali jugu min na a bɛ n'a kɛ waliden kɔnɔ wa a y'a fɔ a ye de k'i kale ne b'i kɛ i ye ko fila ye diɲɛ b'a lakali muso ko k'e y'i ta de fɔ ko ala ma kuma latigɛw kɔnɔna na kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun ni jɔn ni ala ko min b'i sɔrɔ hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o de b'i sɔrɔ nka ni ala ko fɛn min tɛ jɔn sɔrɔ hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o t'i sɔrɔ a taara dabalitigi fɛ yen u ye dabali d'a ma a nana a ye fuwa kɛ dumuni na k'a di muso ma ani latigɛ bɛnna muso ye bana dilan da ale ko ko muso b'i to so kɔnɔ ka kɛnɛmana ɲininkali kɛ muso ma tɛmɛ tile 15 kan muso ye ala ka wele jaabi mais dabali jugutigi ta kɛra cogo di san 7 a dalen don bana na a bɛ banakɔtaga k'a nɔ na a bɛ bawulen k'a nɔ la moriw dɛsɛra ja kolonitigiw tɛ se olu nana dɛsɛ kaba bɛ se ka taama ka don moriw kan moriw dɛsɛra a ka domaw dɛsɛra kolonitigiw dɛsɛra tololajaraw dɛsɛra a kɛra dɛsɛ kɔdan ye a nana net san 7 k'a ban dilan kan pewu k'a tɔ to kunkolo ye a bɛ sa don min a ye tile 7 de kɛ sigara la sigara tile 1 i b'a fɔ ko bi mana se k'o de kun ka jugu ni kunu ye wallahi muso bɛ baara kɛ mɔgɔw la muso bɛ dabali jugu kɛ mɔgɔw la muso bɛ moriso la i tɛ sa ni ala m'i kɛ ka jɔn waaju a tɛ kɛ ayi muso bɛ baara jugu kɛ walidenw na muso bɛ dabali jugu kɛ muso bɛ moriso la i tɛ sa a ma kɔrɔbɔ fo ala k'i kɛ ka diɲɛ waaju a ye to an ka tubi an ka segin kotigi ma allazina amanu walam yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun k'i hakili sigi k'i basigi k'i dusu suma k'i lafiya i bɛ balo tranquille tawhidi de b'o kɛ mɔgɔ ye ala kelebaganciya ka balo lafiya la ka balo hɛrɛ la ka barika don i denw na
k'i denw tɛmɛ fadenw na i denw tɛ kɛ fadenw senna tonto ye maa b'u bolo ɲɛsin ma k'i bɛ mɛn kɛ min ye i tɛ ko ye ala kɛlɛbaganciya de bɛ nin se jɔn ma i ma diɲɛ sɔrɔ i ma lahara sɔrɔ a ma kɛ perdi fila ye wallahi aw ma dɔgɔyama tɛ ne yɛrɛ nana bi n banana miiri janyana n siranna lahara kiri ɲɛ Allahu akibar mais ala mago tɛ mɔgɔ ka condition na lahara dɛ n'i ye dalu fɔ diɲɛ na o b'a sɔrɔ a k'i ma fɔ kuma ne ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ e m'o mɛn wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kuma banna o ne ɲɛ fiyɛ ne tɛ se k'i bato o bɛ se ka fɔ ala ye ala dumuni de kun tɛ ne bolo ala t'i yɔrɔ dɔn ala t'i ka lahalaya dɔn ala t'i ka dugu dɔn wa ala t'i suguya dɔn wa ala t'i dancogo dɔn wa i bɛna segin ala ma don o dogora kotigi la wa mais condition kelen a bato dɔrɔn i ka ko segin kotigi ma wallahi lahara ne siranna kumada tɛ ne bolo kumada tɛ aw bolo wama bikum min ni'matin fa min Allah wallahi nɛɛmaw bɔra ala yɔrɔ bɛɛ n'i ka emplacement don bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don nin kɛra wajibi ye anw fana ma bi anw bɛ taa dɔ fara bato kan ka dɔ fara ala ɲɛ siranɲɛ kan ala ko ja k'i ye jɔnw da ko bɛɛ bɛ camancɛ de la mais a y'aw kɔlɔsi parce que kotigi bɛna taa aw ɲininka ne mago tɛ burusi kɔnɔna ko la dɛ ne de y'aw danbaw dɔn a ye n bato wa a ye n dɔn wa e k'a lajɛ aw bɛ tile la aw bɛ jita la aw bɛ sɛnɛ la aw bɛ kasi la aw bɛ to dun na k'aw ma tila ka taa alijinɛ sɔrɔ dakun yera mɔgɔw la diɲɛ kɔnɔ a y'aw miiri nin na dɔrɔn anw bɛ nin gɛlɛya la i bɛ tila ka sakima ala sɔrɔ est-ce que dakun b'i la mɔgɔw b'u kanto ko fantan tɛ alijana sɔrɔ ni fantan ma alijinɛ sɔrɔ jɔn bɛna sɔrɔ alakira muhammed alayhi salatu wasalam a tun bɛ duwawu min kɛ ka caya ala ne balo fantanya la i kan fatu fantanya la i kan ni fantan wuli lahara lahara jɔ don fantanw ka ca alijana kɔnɔ mais diɲɛ laban fantanw tɛ dɛ parce que fantanw kɛra alakotalaw ye fantanw kɛra hasidiw ye fantanw kɛra ka ba ala la ko parce que ko fɛn t'olu bolo n'o tɛ don min na alijana ani tasuma y'i waso ɲɔgɔn na n ko alijinɛ ko janɛmɛ ma ko ala ko ne bɛ n waso la sa ko ne falen don fantanw na fantan minnu tun bɛ ci k'an bato ne falen don fantanw na fantan minnu kura n'u yɛrɛ ye ne falen don fantanw na fantan minnu y'a dɔn ko ala y'u lajarabi diɲɛ kɔnɔ ni fantan ye nka aw jɛra ni fantan ye ka tila ka ne ala bato u ma fila fara n kan u ma fila fara ala kan ne alijinɛ falen don olu la bi n bɛ kuma min kɛ ka kuma kuncɛ a y'a dɔn ko danbaga de b'aw la dɛ ko fɛn dɔ y'aw da kana diɲɛ kɔnɔ min tɔgɔ ko ala ko tigi b'aw la min t'aw cɛ ye ko tigi b'aw la min t'aw ba ye ko tigi b'aw la min t'aw denw ye ko tigi b'aw la min tɛ dugutigi ye ko tigi b'aw la minnu tɛ alimami ye ko tigi bɛ ala cɛ bɛ bonya de nka cɛ tɛ labato dɛ ayi cɛ bɛ bonya de alimami bɛ bonya de dugutigiw bɛ bonya de nka jɔn bɛ labato kotigi an bɛɛ lajɛlen danbaga masa ala a y'aw hakili to ala bato la n'o tɛ a bɛ kɛ kojugu ye lahara dɛ ne kuma dɔn n dabali bɛ ban walayi farafinw yɛrɛ ma se ka hɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ lafiya an ma se k'o sɔrɔ i tɛ sɛba dun climatiseur ba t'i ka so la han miliyɔn t'i bolo kɔnti la k'e ma tila ka lahara sɔrɔ nakun jumɛn yer'i la sa ala k'an kɛ batokɛlaw ye ala k'an kɛ ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ye a y'a ɲini a ka don kalanyɔrɔ la a ka se ka fatiya kalan hali n'a kɛra suran 2 suran 3 ye a ka se k'o kalan a ka se ka jarabakow ɲɛdɔn musow a ka se k'aw ka bato kɛ bato kɔfɛ ala batolen kɔfɛ ka siran ɲɛ k'a dɔn k'a kanu a y'aw cɛw bonya a ka sabali a ka s'aw ka tafe bolo la musomaninw ka s'u yɛrɛ la ka ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na ka ɲini ala fɛ ala ka barika don dugu in na ala batoli ala k'o sinsin dugu in kɔnɔ ala kanu ala k'o sinsin dugu in kɔnɔ ala bonya ala k'o sinsin dugu in kɔnɔ ni nin ko dama dama sinsira dugu o dugu kɔnɔ ala bɛ barika don dugu la nka ni bato tɛ dugu min na barika tɛ don dugu la wa ni kulonkɛ ka ca dugu min na barika bɛ bɔ dugu la
k'a ɲini ala fɛ denmisɛnninw ala ka barika d'u la ala ka hakili ɲuman d'u ma a cɛman n'a musoman ala ka barika d'u la a cɛmanw ala ka hakili ɲuman d'u ma a musomanw ala ka hakili ɲuman d'u ma denmisɛnninw ala k'u balo ala ka si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ani sutura ala k'o kalifa an n'u bɛɛ lajɛlen na ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini ala fɛ ala ka ni ɲɔgɔn caya an siw kɔnɔ ka ɲumankɛlaw fo k'u barikada wagati bɛɛ lajɛlen ni ye association fila ye ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye afɛsi ani firdausi ye nin ye baara dama dama ye an bɛ to k'o kɛ sunkalow kɔnɔ ani wagati tɔw la activitéw caman b'an bolo ka ɲɛsin fantanw ma o baara dɔ an b'o de la bi ka foli lase ɲumankɛlaw ma diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen an bɛ bɔ kuma la ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen hadha assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.